sa kasalan, daing sagko Sa patio, tawan mga nagsisipot pagpark alagad sa 2 oras sana, tangani na matawan niyato nin tsansa ang ibang parasimba na makapagpark sa oras nin sa indang pagsimba. Siring man, padagos po niya mong ipinapagirumdom na dai po tugot an overnight parking. Ika-4, face masks. Sa tamang pag-ako kan komunyon, ibaba o halion po muna tabi ang face masks bago buksan ang kamot asin akoon ang komunyon. Ika-5, ikatulo asin panghuring tawag. Si Reverend Jem Norris Samar Penetrante, aki ni Mr. Guillermo Penetrante asin Nancy Samar na mga taga San Francisco, Nabwa, Camarines Sur, nakatalaan na ordinan sa pagkapadi sa maabot na Disyembre 7, 2022 sa St. Gregory the Great Cathedral sa Legazpi City. Kung igwatabi kamo na naaaraman na kaulangan in koneksyon sa iyang ordinasyon, ipaabot po sa satuyang kura paroko sa lalong madaling panahon bilang satuyang moral asin banal na obligasyon. Ika-6, Mass Wedding 2022. Sa maabot na December 8, 2022 sa oras na alas 9 nin aga, magkakaigwa po kita digdi sa parokya nin libreng Mass Wedding siring sa satong customary taon-taon. Sa mga dai pa po kasal sa simbahan, magpalista na po sa opisina kan satong parokya. Sa mga dai pa kumpil na kakasalon, magpalista po sa opisina kan satong parokya. Gigibuhon po ang pagkumpil sa Sabado sa Petsa 3 kan bulan na Disyembre. Ika-7, Youth Encounter. Puon kan Biyernes, igwa po kita nin Youth Encounter digdi sa satong parokya. Igwa po kita nin 65 jóvenes na nag-ayon sa program na ini. Salamat po kan sa indong suporta. Ika-8, Advent Recollection. Ang Paris Advent Recollection gigibuhon po sa Sabado, Nobyembre 26 sa oras na alas 2 hasta alas 5 nin hapon. Ini po panginginutan ni Reverendo Padre Rex Hidalgo, Canpili, Camarines Sur. Isusunod po ang pagbindisyon kan Advent Wreath pagkahapon. Ika-9, Clergy Retreat. Ang mga kapadian po kan satong archdiocese magkakaigwa kan annual retreat na gigibuhon sa Tagaytay sa maabot na sa 28 kan Nobyembre hasta Disyembre 2. Ipamibi po niyato ang satong mga kapadian. Ika-10, Christmas Decoration. Nagrarani na po ang panahon in Adbyento asin Kapaskuhan. Maot po niyato na maliwanagan ang satong simbahan asin patio. Kaya ang satong mga parish decorators nagahagad kan sa indong asistensya na mag-donate ng mga Christmas lights. Kaipuhan po ang sanggatos na warm Christmas lights. Bako pong colored or blinking lights. Pakidara na lang po sa opisina para sa magkakanigong acknowledgement. Ika-11, Little Niño 2023. Padagos po ang samong pag-imbitar ng mga kandidatos kandidatas para sa Little Niño 2023. Ini pong search for Little Niño, papadrinuhan kan Anchela Domus Day, and proceeds po para sa improvement kan facilities kan Holy Cross Parochial School, the Catholic School of Nabwa. Ang Santa Misa po ngunyan idinudulot para sa mga minasunod na intensyones. Misa pasasalamat dulot kan mga minasunod. Saisa L. Inimedes, Ben Rene Balatan and Family, Virginia Nuhara, Rosana Nudado, Rochelle Lumitaw Sanchez, Mr. and Mrs. Edwin Douglas and Family,
Marife Talangan, Ralph Joshua Sagada, Francis Ian Bagasala, Isabel Morata, Mrs. Porita Morillo. Pasasalamat para kay Marian, dulot ni Mrs. Imelda Sultes and family. Pasasalamat dulot man ni Jericho D. Villaflor and family, asin ni Walter and Azucena de la Torre and family. Special intentions dulot ni Marilyn and Maribel Pasion and family. Misa petisyon para kay Walfredo G. Pornilius, para sa mga kalag ni Faustino E. Elena, dulot ni Francis and Elfa Floresi and family. Misa petisyon dulot kan mga minasunod: Saisa L. Inimedes, Rosana Nudado, Jerwin Bermido, Mr. and Mrs. Santos Susana and family, asin ni Myra, Maricor, and Nelly. Misa kumon dulot ni Franzel and Chloe. Para sa mga kalag ni Clemente E. Jose, dulot kan Morata family. Misa kumon dulot ni Virginia Sumayo. Para sa mga kalag ni Dolores E. Valentin, dulot ni Virginia Sumayo. Mga kalag ni Elsa E. Salvador, dulot kan Lumataw family. Kalag ni Estelita, dulot ni Mr. and Mrs. Fabio and Aimee P. Villarreal and family. Para sa kalag ni Julian, dulot ni Florencia Dichoso and family. Para sa kalag ni Lucas, dulot ni Mrs. Iluminada Niebres and family. Para sa mga kalag ni Maria E. Gregoria, dulot ni Mrs. Ana Hosana. Mga kalag ni Milagros E. Maria, dulot ni Mrs. Imelda R. Soltes. Kalag ni Modesto June, dulot ni Engineer Magno and Janet Agnas Salvadora and family. Mga kalag ni Nestor E. Christopher, dulot ni Virginia Nohara. Kalag ni Pablito Isidro, dulot ni Milagros Sumayo. Para sa kalag ni Rafael Adonis, dulot kan Lumataw family. Kalag ni Silvestre, dulot ni Adelina Bolivar and family. Mga kalag ni Suelo E. Crescenciana, dulot kan Lumataw family. Misa petisyon, dulot ni Walter and Azucena de la Torre and family. Pasasalamat dulot ni Alice Sagio. Misa petisyon, dulot ni Felisa Hernandez. Misa pasasalamat, dulot ni Felisa Hernandez. Binigtas niya kita sa kaoripnan, hinubos niya kita sa kasalan. Daing sagko, daing urog pang makusog, kalayo kan sa iyang pagkamuot. Si Cristo
gabos, mga tugang. Ngunyan po iyo ang solemnidad ni Kristong Hade. Ang kahadean kan sa tuyang kagurangnan, may pagkakaiba sa kinabaanon na kahadean. Ang sa iyang kahadean, bako ang material na kahadean, kundi ang presensya kan Diyos noon na pagkamuot, asin ang kaligtasan na dara kaini. Ang tunay na pagkamuot na may pagsakripisyo, asin ang sa tuyang mga paghingoa, na papagdanayon ini, iyo ang presensya kan kahadean ni Kristo. Siya ang tunay na hade, ninhuli ta siya ang nagpahiling, kan pinakadakulang pagkamuot na may pagsakripisyo kan buhay. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, na urog na mamatean niya to ang presensya ni Kristo bilang hade sa satuyang buhay. Ang Santa Misa po ngunyan, panginginutan, kan satuyang namumutan na kora paroko, Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios,
Asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Matugang sa pagtatapos kan taon liturhiko, ngunyan sa tuyang pinagseselebrar ang solemnidad kan Kristong Hade. Si Kristo bilang Hade kan gabos na linalang. Sa tuyang akoon ang sa tong mga kasalan, tangani magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indaw mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Birhen. Sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indaw mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen.